السلام عليكم. Donc, on a traité et on a vu comment réaliser un bon sujet de la production écrite, comment analyser un sujet de la production écrite. Maintenant, en deuxième partie, c'est une suite de notre vidéo déjà réalisée. Donc, la récapitulation, la démarche à suivre. Donc, dans une production écrite, la compréhension du sujet est très importante. La problématique, tu dois connaître la problématique, ou tu dois poser la problématique. La remue meaning ou le brainstorming. Je ne suis pas en anglais, mais le brainstorming, c'est la recherche des idées. Donc, النقطة الثالثة هي la recherche des idées, l'élaboration d'un plan, la rédaction, هادو هما المراحل. La correction et l'affinement du texte final. Attention, il ne s'agit pas de répondre par oui ou par non dès le début. يعني ماشي تبدا تكتب وتقول non, je ne vois pas, oui, je suis, non. هادشي ما كيتقالش. خصك تعطي un bon sujet وخلي oui ou non خبيهم حتى الاخر. تبع معايا. Dès le début, mais l'analyse du sujet, de lire les idées opposées, si possible, les thèses défendues, les thèses adverses. Ça veut dire كنقولوا le plan binaire. Ça veut dire la thèse, l'antithèse, كما قلت لكم في sujet اللي داز. Donc exemple. غنعطي دابا انا exprès بغيت نعطيكم deux exemples comme ça ومن بعد غنعطيكم une idée sur les connecteurs logiques. Donc درنا le premier vidéo concernant la production. Maintenant, un exemple est pour le développement. باش تتبعوا معايا الطريقه باش كنديروا le développement. Élaborer du plan. Donc élaboration du plan. Donc اول حاجه élaboration du plan. La rédaction. الموضوع غنحاولوا نشرحوه عاد نبداو نهضروا. Certains pensent que la peine de mort nécessaire pour la société. Donc كنهضروا automatiquement كنمشي انا كنسطر على la peine de mort. ملي كنسطر عليها كنعرف بانني déjà كنستحضر le dernier jour d'un condamné. Pour la société, d'abord, elle déclare qu'il réduit le taux des crimes en faisant peur aux criminels. كنهضروا انت كنسطر على les criminels, كنسطر على les crimes. هادو هما les mots clés. Selon eux, il faut donner d'exemples. Donc خصك تعطي des exemples. Il faut donner des exemples. Automatiquement كنمشي l'exemple اللي عندي انا قريته في القصه ديالي. Ensuite, cette peine venge la famille et de la victime. كنهضروا على la famille de la victime. La vengeance. La vengeance de la famille. Ça veut dire mari, كنهضروا على la femme, كنهضروا على la mère du condamné. Enfin, toutes les religions sont pour cette peine. يعني الديانات كندخل واحد شويه على الدين, la religion. OK, شوف شحال من حاجه سطرت عليها. من هنا غادي نجبد انا un sujet. Donc غنبداو الموضوع ديالنا باش ما نطولش عليكم. Or هذا c'est un lien logique ولكن درت واحد l'espace هنا، ها هو شتيه واحد l'espace باش نبدا. Or virgule, d'autres penseurs et intellectuels estiment qu'il faut abolir la peine capitale. Ça veut dire éliminer, écarter. Abolir, ça veut dire éliminer ولا écarter. يعني خصنا نحبسو، خصنا نوقفو الشنق. La peine capitale. D'une part, هذا un autre connecteur. Voilà. Il ne laisse aucune chance de repentir pour le condamné qui peut être au fond un bon citoyen. Repentir, ça veut dire regretter. يعني كيبينوا الندم ديال داك le condamné qui a commis une erreur, comme c'est le cas du personnage principal dans le roman de Victor Hugo. انا عطيتها من البدايه باش ما نكونش كان ما نخرجش على الموضوع. D'autre part, cette peine, un autre درت الاولى d'une part, الثانيه d'autre part, cette peine punit non seulement le condamné, mais elle détruit toute sa famille. انا بديت كنهضر على la condamnation وهضرت على الافكار اللي قلنا في الاول ديال الناس. ها cette peine. touche la famille, انا هضرت على la famille, ainsi un autre connecteur logique. La mère du narrateur, ملي قلت la famille, donc غنعطي un exemple. هنا c'est un argument. La mère du narrateur, sa femme ainsi que sa fille Marie sont restées orphelines. هذيك كلمة مهمة كنديرها entre deux guillemets par exemple باش كنبين للاستاذ بانه اول thème comme argument هو l'orpheline. Une vie dure attend la fille qui grandira sans père. هذا انا عارف هذا الشيء, donc انا كنجيبو ما كنجيبوش من راسي ولكن قريته في القسم وعطيت ليه قيمه بزاف. Ni mère, elle est menacée de délinquance. انا هضرت عليها في الاول. Par ailleurs, il ne faut pas oublier à ce sujet la possibilité de l'erreur judiciaire. Ça veut dire ونهضر على les juges لانهم ils ont commis une erreur في le jugement. انا دخلتها حتى هي هنا حيت انا عارفها وكنعطي un autre connecteur اللي هو en effet. Ça veut dire بحال النتيجه ديال داكشي اللي هضرت عليه. En effet, plusieurs condamnés à mort se sont avérés innocents, mais trop tard. Alors il est impossible de réparer cette erreur si on a déjà exécuté la personne. يعني مثلا حاول باش ما تسرعش في الحكم على واحد الانسان ربما يكون بريء كما le condamné ديالنا حنا كيقول انا j'ai pas commis une faute comme Papavoine, comme كذا, mais ردوا البال باش ما تغلطوش. وكيعطي les juges واحد الحكم كيقول لهم انا غادي تقتلوني لانني انا قتلت ولكن شنو غدير انت ك juge؟ انت غادي تقتلني لان انا قتلت، فهمتي؟ اذا حتى le juge خصو يموت لانه تا هو قتل. شي كيفاش كيفكر le condamné. Donc هذا ماشي هو الموضوع ديالنا. من بعد ان شاء الله ملي غنقراو Le dernier jour d'un condamné غنطرقوا لهاد المسائل كامله. On a déjà exécuté la personne. Sur ce modèle, traitez maintenant le sujet suivant. Servez-vous du schéma ci-dessous. Faut-il maîtriser les prisonniers ou la prison est-elle un lieu de punition ou un espace de rééducation, d'après votre lecture d'Antigone? Donc هنا الموضوع ديالنا هضرنا عليه وكناخذوا هذا le modèle غير باش انا كنعطيكم فكره. D'après votre lecture d'Antigone, le courage est-il toujours les bonnes solutions à nos problèmes? واش le courage ديال انتيغون هو الحل؟ Donc هنا c'est un autre point. Faut-il, à votre avis, accorder une grande liberté aux jeunes ou au contraire, doit-on la limiter? كنقول هذا السؤال كنحاول نفهمه هاد المسائل كامله بالنسبه لانتيغون واش le courage الشجاعه ديال Antigone, c'est une bonne solution? واش في الراي ديالكم نعطيو une grande liberté aux jeunes ولا on doit la limiter? يعني غادي نحاولوا نهضروا على بزاف د النقاط. Premièrement, le premier point de vue accorde plus de liberté, ça veut dire إعطاء الحرية. La liberté est une condition de l'épanouissement de l'individu. Un homme privé de liberté n'est pas réactif, n'est pas créatif. L'autorisation produit des êtres peureux. La liberté permet au jeune à compter sur lui-même. Le jeune devient responsable. هذا الاول دابا عطينا ان الانسان ملي كتعطيه ملي كتحيد له الحريه شنو كيوقع ليه. Donc deuxième point de vue, limiter la liberté. Donc هنا كتكون accord de liberté. هنا كتحبس la liberté. Donc ملي كتعطي الانسان la liberté الا عطيتيها ليه ولكن الا ما كانتش عنده راه كيكون عنده واحد النقص في شي حوايج. هنا الا ما عطيناهاش ليه الا ما عطيناش la liberté اش كيوقع؟ Il faut protéger les jeunes car ils ne réfléchissent pas. La vie est pleine de dangers. Drogue, cigarettes, prostitution. Parfois, on fait un mauvais usage de liberté. شنو اللي خلانا نعطيو liberté limitée ou bien شكون شنو اللي خلانا نليميتيو la liberté؟ لان الحياه صعيبه بزاف. On doit protéger les jeunes. La vie فيها المشاكل، كاين la drogue، كاين la cigarette، كاين la prostitution، وكاين parfois on fait un mauvais usage de la liberté. يعني ان الانسان كيقدر يكون عنده الافراط في استعمال الحريه. اذا هادو هما النقاط اللي كنهضروا عليهم في la production écrite. Exemple de plan possible pour le texte argumentatif. Un autre texte argumentatif. Donc. حنا عطيتكم غير هنا une idée على la liberté par exemple. انا كنحط دابا les points حيت on peut pas traiter tout le sujet, mais je vous donne des exemples comme ça باش كتستافدوا وكتكونوا متميزين. Exemple de plan possible pour texte argumentatif. Les sports collectifs sont de plus en plus pratiqués aujourd'hui. Ils ont plusieurs points positifs. Mais une certaine conception de ces sports a des conséquences négatives. يعني كنهضروا على الرياضة. Les côtés positifs du sport collectif sont nombreux. D'abord, هما les liens, ردوا البال. Il contribue à l'épanouissement, الازدهار, l'épanouissement physique de l'individu. Un autre connecteur. Ensuite, elle crée le désir de se dépasser. Enfin, un autre connecteur. Elle favorise le développement de l'esprit de corps et de solidarité. Mais un autre connecteur. Une certaine conception de ce sport a des conséquences négatives. En premier lieu, donc غادي نهضر، عطيت la définition ديال le sport، الدور ديالو في الحياة، la solidarité, le développement, l'épanouissement. من بعد كندوز للتطرق les conséquences négatives. En premier lieu, l'esprit de compétition entraîne souvent des comportements agressifs. يعني ملي كتكون في وسط الحلبة كتكون الروينة. En second lieu, certaines rencontres sportives dégénèrent en exaltation du chauvinisme. Ça veut dire أنه الرياضة ملي كتكون فيها واحد la rencontre sportive dégénère، كتولد لينا واحد المشاكل، واحد الصعوبات. Enfin, le sport professionnel est souvent au service de l'argent. يعني مثلا هاد le sport professionnel بحال دابا الحلبه ولا la boxe ولا التيكواندو ولا هذا، الهدف ديالنا كل c'est réaliser la fortune ou bien réaliser l'argent. كتلقى بنادم راسو مشتت ولا سنانو طايحين، ولكن الهدف ديالو في الاخر يهز الرايه ويتسمى راه نجح. ولكن non، بالنسبه لنا حنا c'est pas une chose qu'on souhaite، ولكن c'est l'argent. Donc au service, le sport au service de l'argent، من اجل تحقيق المال كتلقى الانسان كيموت فوق الحلبه. Certes, exemple هنا كنعطيو، certes, les stades se transforment parfois en arène. يعني les stades كتولي فيهم الحرب والقتيله، بحال اللي وقع مثلا في التيرانات ديال الكاميرون، الناس ماتوا، هادشي كيدفع شي. Mais le sport reste un moyen d'épanouissement individuel et collectif. ولكن كنقولوا رغم انه كاين هادشي، ولكن le sport, c'est un moyen d'épanouissement et de collectif. Sur le même modèle, rédiger un texte argumentatif sur la peine de mort, pour ou contre les traditions marocaines. Faut-il sauvegarder tous nos coutumes et s'y attacher? L'obéissance aux parents, doit-on obéir à nos parents aveuglément dans tous les cas? L'amour, sincérité, sacrifice, solidarité, l'autorité des maîtres en classe, pour ou contre la punition, la bastonnade, la résistance et l'attachement au principe. هادشي كله، هادو مواضيع يعني يمكن لكم انكم تاخذوهم وتقلبوا في الانترنت وتجبدوا وتصايبوا des sujets، ونحاول نحفظهم ونحاول ندير des modèles ونحاول ندير des exemples باش في la production écrite ملي كيتحط لي un sujet كنكون على الاقل j'ai ciblé بزاف ديال الحوايج. OK, donc انا كنحاول باش نبسط les éléments باش comme ça كاع الناس كتفهم، وكاع الناس اللي المستوى ديالهم كيكون بسيط شي شويه ولا متواضع كيكونوا كيفهموا. Donc, est-ce que les jeunes d'aujourd'hui sont assez responsables? هذا الموضوع كيعجبني بزاف وكان غنحاول نهضر فيه شي شويه ونمشي، واخا طويل شي شويه، ولكن c'est très important. Donc un bon sujet de la production écrite. غادي تحاولوا، دابا انا كنحاول نعطيكم بزاف، ولكن تعقلوا على le minimum, c'est très important. OK, واخا ان مثلا الحجم ديال les données كثار، ولكن c'est pas un problème. Est-ce que les jeunes d'aujourd'hui sont assez responsables? واش الوليدات ديال اليوم يقدروا يتحملوا المسؤوليه؟ Voilà une question que les parents d'aujourd'hui se posent fréquemment. Les jeunes d'aujourd'hui semblent avoir la réputation d'être beaucoup moins responsables que les jeunes de la génération précédente. يعني الناس ديال السبعينات والستينات والثمانينات ماشي هما الوليدات ديال 2000 و 2020. ها combien de fois entendons-nous? Les plaintes suivantes devant les parents. شنو كاين؟ Quand deviendras-tu mature؟ Moi, à ton âge, je travaillais déjà. يعني انسان كيجي كيقول لك انا ملي كنت قدك راه كنت كنمشي كندير كنصور الفلوس وعندي وربما شريت كاع طوموبيل ربما. ها يعني à l'âge de 17 ولا 16 راه كاينين الناس اللي خدامين وعندهم مسؤوليه، وكاينين الناس اللي متحملين المسؤولية ديال البيوت. Je me demande où les jeunes d'aujourd'hui s'en vont. Ils ne s'intéressent à rien de sérieux. Ils ne veulent que jouer avec leurs jeux vidéo. Donc سمحوا لي، انا عطيت هاد النقط مهمة لانه الحاجة ملي كتكون فيها يعني الواقع اللي كيعيشو الانسان هو اللي تقدر تفهم منه الحقيقه. Donc باش دير un bon sujet de production écrite هي شي حاجة اللي كدور بك وكتحيط بك. Que vais-je faire avec mon jeune؟ Seulement 15 ans et il ne veut plus aller à l'école. هادو الاباء اللي كيهضروا. Il est devenu paresseux. Ma fille de 16 ans ne sait même pas cuisiner ou faire le ménage. Moi, à 10 ans, je faisais tout cela. Ma fille ne s'intéresse qu'aux garçons et sa musique et qui nous casse les oreilles. Moi, qui espérais avoir une fille qui deviendrait quelqu'un, quelle sorte d'avenir l'attend؟ Je suis continuellement inquiet. Mes deux adolescents prennent de la drogue et je trouve cela épouvantable que le système laisse ces choses-là arriver. Comment se fait-il que les enfants d'aujourd'hui soient aussi impolis؟ Dans mon temps, nous n'aurions jamais osé parler ainsi à nos parents. Donc كنحطوا بزاف ديال النقط هكا وباش كنحاولوا نوجدوا un bon sujet de la production. Les jeunes d'aujourd'hui ne savent pas tout économiser. Comment pourront-ils fonder une famille؟ Je suis convaincu que vous pourriez facilement continuer cette liste de plaintes ne leur en mettant beaucoup sur le dos, ces pauvres adolescents. Les plaintes énoncées ci-haut viennent de parents qui ne comprennent pas la notion de responsabilité. Et c'est d'ailleurs la raison majeure pourquoi ils ont tant de difficultés avec leurs enfants. Les jeunes d'aujourd'hui aspirent à prendre la responsabilité de leur vie très tôt, déjà à 2 ans. L'enfant veut s'habiller seul, veut s'occuper de sa nourriture seul, etc., etc. Ses parents lui disent qu'il est trop petit et voilà beaucoup de problèmes vécus à l'adolescence. Commence dès la jeune enfance. L'enfant se sent lésé, ne se sent pas respecté. Il faut se rappeler, souvenir que les nouveaux enfants d'aujourd'hui ont des besoins différents. Voici une liste par ordre d'importance des besoins des enfants. Donc, premièrement, la sécurité, l'affection, la communication et le respect. En ce qui concerne les enfants nouveaux, cet ordre est inversé. Donc, بالنسبة للقدام الناس الوليدات القدام كانت la sécurité, l'affection, la communication et le respect. بالنسبة les enfants nouveaux عندنا le respect ما كاينش، la communication, l'affection عاد la sécurité. كنقلبوا. Avec des parents qui veulent tout diriger, les jeunes d'aujourd'hui sont continuellement frustrés. Ok؟ Les parents font exactement le contraire de ce qui est requis pour préparer leur enfant à voler de leur propre aile. Si ces parents étaient plus conscients de la notion de responsabilité, nos jeunes d'aujourd'hui pourraient voler de leur propre aile beaucoup plus tôt que les jeunes d'autrefois. Malheureusement, c'est encore une petite minorité qui y parviennent, puisque peu de parents connaissent la loi de la responsabilité. Afin qu'un enfant devienne un adulte responsable, il doit l'apprendre quelque part. En général, cette notion de responsabilité lui est enseignée par ses parents. L'enfant apprend également beaucoup plus avec le parent de même sexe que lui. Ça veut dire الابن مع الاب ديالو والبنت مع الام ديالها. Quelle est la vraie responsabilité d'un parent؟ Donc خصنا نشوفوا شنو هو الدور ديال الاباء. حيت الابناء واخا عندهم مشاكل، ولكن راه اللي كيساهم في المشاكل اللي كيطيحوا فيها الوليدات اليوم هما الاباء. Le parent doit s'occuper des besoins matériels de son enfant jusqu'à ce qu'il atteigne ses 17 ans inclusivement. Je ne parle pas ici de caprice ou désir de l'enfant, mais bien de ses besoins. كنهضروش على التليفونات ديال مليون ولا التليفونات ديال 9000 درهم ولا les caprices. ها acheter un téléphone à 8000 dirhams ولا 12 000 dirhams, c'est un caprice. Ce sont des désirs caprices. Mais les désirs de l'enfant qui sont les besoins fondamentaux. Ceci tout en respectant ses propres limites en tant que parent. يعني خصني نعرف انا كيفاش نجيري الابن ديالي وكيفاش نقنعو بواحد المساله اللي هو كيطلبها مثلا. Le parent doit considérer son enfant comme un être qui a choisi de revenir sur cette planète et que ses parents faisaient partie de son choix. Le parent doit arrêter de croire que l'enfant ne connaît rien, ne sait rien et ne peut rien. Il doit respecter les capacités de l'enfant en lui permettant de vivre les expériences. Le parent doit arrêter de tout décider pour l'enfant et dès son jeune âge. Exemple, décider ce qu'il va porter, ce qu'il va manger, qui devrait être ses amis, les études qu'il devra faire, etc. Le parent doit accepter que les goûts et les besoins de l'enfant peuvent être tout à fait différentes des siens. Le parent doit aussi arrêter de projeter sur son enfant ses propres désirs qui n'ont pas été comblés. Exemple, mon enfant ne souffrira pas comme moi. Je vais lui donner tout ce que je n'ai pas eu. Le parent doit enseigner à son enfant la notion de responsabilité par son exemple, c'est-à-dire de comprendre que chaque être humain doit subir ou assumer les conséquences de ses choix et de ses décisions. Il n'y a pas une personne sur cette planète qui peut être responsable des actions de quelqu'un d'autre. Ainsi, le parent arrêtera de se sentir coupable quand il ne l'est pas. Quand il ne l'est pas. Chaque personne récolte ce qu'il sème. Le parent doit se servir de son enfant afin d'apprendre à se connaître à travers lui. Il peut ainsi devenir conscient de ce qu'il n'accepte pas de lui-même. Chaque fois qu'un enfant fait réagir son parent, l'univers utilise ce moyen ou cet incident pour que ce parent devienne conscient qu'il ne se donne pas la permission de vivre ouvertement l'attitude qu'il juge dérangeante chez son enfant. Le parent se contrôle. C'est pourquoi il vit de la colère lorsqu'il voit que son enfant lui ose le faire. Le parent doit apprendre à aimer davantage avec son enfant. Aimer signifie donner le droit à l'autre d'être ce qu'il veut être, l'accepter dans ses opinions. Comment l'enfant peut-il vouloir communiquer si son parent a toujours raison? Comment peut-il apprendre à exprimer ses émotions s'il n'a pas le droit d'être négatif, de vivre les colères, de pleurs? Comment peut-il apprendre à sentir si aussi qu'il avoue une peur? Le parent lui dit, mais non, moi, mais non voyant. Tu te fais des idées où ça ne fait pas peur, ou tu as peur pour rien. Le parent doit apprendre à lâcher prise avec son enfant. Comment? Comment? En lui donnant des conseils. Donc, c'est très, très important de parler de la relation entre l'enfant et le père. C'est très, très lent. Elle est donc impérative pour un parent qui veut sincèrement aider son enfant à voler de ses propres ailes, de décider dès maintenant de prendre la responsabilité de sa propre vie et d'arrêter de croire. qu'il est responsable du bonheur ou du malheur de son enfant. Après avoir présenté à son enfant les conséquences possibles de ses choix, ce parent doit lui laisser vivre ses propres expériences. Ce faisant, le parent développe sa capacité d'aimer de façon inconditionnelle, surtout lorsqu'il n'est pas d'accord avec le choix de son enfant. Cette relation d'amitié entre parents et enfants n'est possible que si le parent est prêt à se remettre en question en tant qu'individu. Le parent doit être assez souple pour constater que certaines des valeurs qui ont servi à sa propre éducation ne sont plus ajustées. Donc, au besoin des enfants d'aujourd'hui, faire du ménage à ce niveau est des plus importants si le parent veut créer et maintenir une ligne de communication ouverte, vraie et satisfaisante. Voilà. ما حاولتش نهضر بالعربيه لان انا بغيت نعطيكم les idées, donc تبعوا معايا، خذوا افكار، خذوا. انا عندي فكره انني بغيت نوضح العلاقه اللي كاينه ما بين الاباء والابناء في اختيار وفي le besoin، في le choix، في la responsabilité، في la liberté, tout, tout. C'est un grand problème, c'est un grand sujet que tout le monde connaît, donc, mais c'est pas un problème. Donc غنساليو الموضوع ديالنا ب une petite chose اللي هي les temps d'articulation, les termes d'articulation. Donc, pour classer des idées, donc هنا ما عندنا ما نشرحو، c'est très facile، غادي تعقلوا عليهم مزيان. Pour classer les idées et les faits, additionner, préciser l'ordre des éléments. Donc الا بغينا نكلاسيو les idées كنستعملوا هادو: pour débuter, premièrement, d'abord, tout d'abord, en premier lieu, pour les éléments qui suivent, en outre, de plus, par ailleurs, ensuite, d'une part, d'autre part, en second lieu. Donc, pour débuter, كنبداو بهادو. Pour les éléments qui suivent, كنديروا الاخرين. Mettre en parallèle, يعني شي حاجه بغينا نقارنوها مع واحده اخرى. Également, de même, ainsi que, encore, aussi, pour terminer, enfin, en dernier lieu, ensemble. لاحظتوا؟ Donc, pour débuter, كنستعملوا هادو. Pour les éléments à suivre, كنستعملوا هادو. Pour d'autres كنستعملوا يعني d'autre part, mais en parallèle كنستعملوا également هذا, pour terminer كنستعملوا enfin, en dernier lieu, ensemble. هادو هما les connecteurs logiques اللي كنستعملوا pour classer les idées. Pour développer une idée, يعني الا بغينا نطرقوا لواحد الموضوع, donc introduire une explication. ملي كنبغيو نديرو l'introduction كنديرو une explication, c'est-à-dire, en d'autres termes, car, c'est que, un exemple, ainsi, par exemple, notamment, comme, en particulier. Donc هادو كنستعملو كنبغي نعطي un exemple, une preuve, en effet, du fait de, ملي كنبغي نقنع, une incidence, or, يعني مثلا وقعت شي incident ولا هذا كندير or كما قلنا قبيله في le sujet, un nouveau élément, ملي كنبغي نجيب شي حاجه جديده, d'ailleurs, et puis, certes, bien que. نعقلوا على هاد les liens logiques، هما عندكم تما، حاولوا تعقلوا عليهم لانه c'est très important. Grand C, pour opposer des idées. Donc قلنا pour premièrement, pour classer, pour développer, pour opposer كنستعملوا marquer une forte contradiction, mais, en revanche, alors que, tandis que, au contraire, et non, bien que. هادو بالنسبه ملي كنبغيو نديرو يعني le contraire. Rectifier, en réalité, شي واحد قال شي فكره وانت بغيتي تصلحها, en réalité, en vérité, en fait. Marquer faiblement une opinion, مثلا شي واحد عطى une opinion وانت بغيتي تماركيها d'une façon faible, cependant, néanmoins, pourtant, toutefois. يعني مثلا شي واحد عطى شي فكره وانت بغيتي تقول بانها ضعيفه ولا هذا، كتقول cependant, néanmoins, pourtant, toutefois. Surenchérir ou atténuer, الا بغيتي مثلا هنا قلنا كانه كيعطيك هو شي فكره وانت كتبغي تعطي فكره احسن منها، كتستعمل une opposition, marquer une opposition. هنا tu marques une atténuation, ça veut dire غادي بحال غتبرد, voire, même, du moins, tout au moins, tout de moins, tout au moins, à tout le moins. هادو كلهم pour atténuer, pour diminuer la valeur d'une chose. Donc le dernier point, pour établir une relation de, يعني واحد la relation de cause par exemple, كنستعملوا car, parce que, puisque, sous prétexte que, soit que, non que, plus subjonctif, mais, parce que, par peur de, faute de, grâce à. هادو كلهم كنستعملوهم في la cause. La conséquence, donc, de sorte. que, de façon que, tellement que, au point de manière à, ainsi, en effet, par conséquence, alors. هادو كيتسموا la conséquence. L'opposition. Alors que, sauf que, mais, même si, indicatif, كنزيدوا لهم l'indicatif. Quand bien même, plus, conditionnel. En revanche, au contraire, par contre, هادو كنستعملوا في l'opposition. La comparaison, comme, autrement que, comme si, aussi, que, moins que, plus, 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 ainsi que, de même que, contrairement à. يعني حتى contrairement كنستعملوها في l'opposition وكنستعملوها في la comparaison. Donc concession, بالنسبه la concession, bien que كنعطيوها.